Nom nam ana. Nom e. Nam nau hi kichoi set na nom a. Mun hi lu si. In lang na thang ai ji am. Amasa kimu lou hin, kio lang hi kimu lou ji. Amasa pen a di ve na to no. Kong ka he. Tua he. Tua pat men gal kichai jo. Gal kichai ki jo kati ve to. Khu kihal jo. In kihal jo a, hung masatna pen ahi. Tuni hi kei jong suti kachi mo, kachi lou jeh a, i hung vil hi tan tin. Ahung kal to ve. I gamun na thang ngai am? Na thang ngai na chomcha sei tang. Ngai tang. A lha si hin tin. Mitlhi ni dor no jo tam ji ji ja chu hin tin. Yes, kibol tang. Nin. Tunin hung kalsong in. No, gel ko na jala chu. Bol tang Seli teni no vet mi, an vet han. Ka ti ho lu tin na dia. Gal dot kiam ka ga bil. In lang chungchang thu hung kile doh dan, in kihal dan hoi ha kidoh ngai poi. Thasetna jo um ji ahi in. Jong le ipi ba kilo de ham. Nung lo tho tho du he hi in. Tua nom na hin sei ta hoi lai nom ma. Molcham. Molcham a um in. Pangjang a. Akah le Pangjang a um jiu. Kei hi langa gam nga ka hi ti hi, hi jing in. Nang hai ken gam kan nga nga ding non langa chun kinga. Ahi thei thei lang kimanchah ding te. Nom na sa na man gam. Ano me nom na. Choi sa ni. Sa ni. Alang langa ki. Ka gel sanga kichoi sa na. Dam la kho ve ho. Kho ve ti ho le hung kicheng vang kicheng lut na tin. Ani kho chat ho vang cha khe poi. Hichi het ho dinga kanu ahi in. Kimu to lou na sot mo mo tai na. Sot ta na kimu to lou na. Sot nei tan. Ka hu to ka nao to ong ka kimu to kha lou na mang ja le hi tan. Chule ka pa vang het a ka kal ka mu jap ji in. Ahung jap jap ji in. Tuni nikho a hi hung kalsong u ahi in. Houlim sah di jong. Na houlim ngam. Houlim sah la lhasetna ngen a khat ding hin mitlhi donbut jo mei thei u hi ja chi te. Nani ang sung nang kitia san tong a. Duty chu na pha sia ta ve ta. Ha? Blanket ho ki. Kot che chu. Kot che chu ahi. Thil ho chu koi lou chun video nang kikap hon kitia. Ngai poi thil do le ka dei poi. Kio room a chun kikoi lha tang o. Kio room a chun kikoi lha. Na, mi ngo na dam lhom a. Kio room a hung kikoi lha pi ti mo bon khun choi. Mi ngo pi soi sa ti mo kio room a koi sa ti mo. Video kan kap de. Nga he, do sa nga he. Thal do sa nga he. Nawab test. Go neo. Thei ja ja lhing ta moi loi hoi ya. Tha thum. Tha hoi na hung do thim tu la ven lang ve ta. Gen. Kanu hi kipa mama jing e, ama hi Molcham inpi nu ahi in. Pachat um mama jing in. Tua hi gal sunga jong hi keiho insung mite ho. Amaho in a ka kichol du ahi in. Amaho jal a hi gal do jong nom chom mama ahi in. Keiho langa gamgi a kium vanga hi, amahon kanu kapa te ho, kanu le kapa, kanao te ho, hitia in vetsui ji, in vetsui pi ji uva. Keiho dinga nom chom mama ahi e. Hichu khu kanu ahi in, kanu hi alhasi jong hin tin. In lang chungchang thu kidoh le. Ajeh chu koi a dia nom lou hi jeh in. Pasal hi le lunglen tah a kipan pan vang e. Go nang a la lhai jat lhing tam. Ta i vet diu chu. I vet diu na le. Ya wa, su wa ta ve ta. As, anung langa khu, doh, doh, doh tan te khu he. Underwear ho po khu. Underwear kipo. Tal do lo ti do. Thank you. Dam dam na mo. Ya na li, kipot va lim khat khat a kap kap su pe lim kap ya ni pian bol lo ram chu na sari ma ko. Ya ni edit edit chu. A gamsung hi khat location ka sei nom poi yo. So sorry. Kan mi kipa mama jing e. Lamcha, na kitest diam. Nisa sa le kho lou pi nisa sa jong le kanu te ne tho hat han na chu. Pan hu ta. Lamcha. Pasal cho mama. Kichi kichoi lo. Lai lang choi sa chi mo. Ka choi te. Ka lim do kit in te video a. Ami thang. Hin do. Aki ji bo te. Tuni nikho hi damtheina dinga kibol u hiuvin, gam a kium hi jeh in, thokang hon jong mi apeh nikho um ahin, apeh nikho um ahin, thokang apha sia, thokang jong tu la ngai lin gam ta chu. Jim, na sei nom ma mo chu chunga, hung tarim tong a, nang mi pa an kinei a lang kai hung tarim mo. Mai Jim e. Doctor han, malaria test han bol u hin. Kipa ma hen, achung la jong, kipa thu hung kisei kit in. Ji chun, chapang ho ei ngailut dan u hi, nu le pa te han akidang in. Ji chun achung la ka kipa mama uvin ahi. Tuni kho hi, gamnoi a um hi. Pi na sei sei ni ngamin thang. Hel lou ka thokang vaccine in pia, malaria natna, ahilou le, malaria pi, avei jong ani kium kha mai thei, vangset pia avei ni um khau jong le, tuni kho hi. Matdoh na thei a, doctor hon hung vet jiu hin achung uva ka kipah e, hichan chu tante ka sei. Thank you. Kipa mama ji. Chi mel mol kipa e. Kichi sial ji. Genji. Follow pi. Amu la mu ta ve ta. Na mo ti. Ana poi, ana poi. Te bang syringe, ka kap mo mo la. Burma langa training chai a iti. Ati san jong um lou khat te ti. Ati san jong um lou. Ati san jong ka nei lou ta. Nao nei, nao nei lou ko ni ta ve ta. As. Maho, Elias go neo ji to ko. Positive ahi le iti ke ta. Line ni hung kikai le to boi. Line hi serial number ki hi. Hoi che manu line ni. Ti line ni ki ji um nai lou pi ha boi ta hi kha. Hoi che lai kha. Cha hi na. Line ho na. I asan hi ni hung kikai di hi cho. Ni hung kikai ni. Kana positive ahi a le ama chu typhoid na. Malaria typhoid ti chu anei ahi na na. Report bol kang sel ding. Aban le, amin toh na, achenna toh, toh, i report na le, langa malaria department ho toh hung in ten amo ri lou chu. Aki report le hung jal ta ve ta, anei um kha le na. Chi tong o. Ana lou pi chu, mati lou pi chu. Sagi bou sem ta. Sagi bou sem te boi. Lai a, ita yo yo le, aki chai ji ni ko he. Jim kibol ta. Mi a kibol man po po le, ke wang ke phai. Jang khulam. Ngam khula. Jim pa min chu kei min a na sut dam tam khat. Jimmy Lamboi. Hoi, hoi, koi ta. Jimmy. Jimmy hi, ama hi. Ali mai kit le thim kit ding hi nu ho da mit a ding ha. Kichai va ta ha. Mit hat lou ho ding a chu o. Amol ka hi kichai hi ta to hi a hi na. Athim bet but jing ano. Na behseh lou ana. Duty koi um ham? Kiti lou. Rem lu ba hoi la ma duty fiel in hi so la ma pa. Ha? Jang Min Lun. Ama min chu yo chun su pina khial to la. Pi na bol u mo. Malaria test ka kibol u hi ve thokang ha. Va be sa tulai thokang ni ha bol thim uvin tin la. Tija chu henu hen khohsah nei ta hung kalsong ahi e. Amo dinga pungkal mi ho be jotna keng lam ti hung hi ding ahi. Pathen lungset nai jong mi kikai um nai poi. Kei chu ahiu chu ka kichat hilou, ajang mi kikai pa bou. Abana koi ham. Hung kiung pan pan a ti tong a. Ka kibol chai ti. Ala ti chai tam. Ka kibol dam, kibol lou dam tong ta bou. Hanu ai lo lima ne bol nu ma. A lima bol nu am la nga kho. Ei va chu. Mial se wala lang kai se. Ijat um tam, gane. Lemlun. Lemlun. Hai, hung ta. Nang chu mial si pen nei di si. Nang ti jat na ban kihet lou a, na jong le lungdon um nalai a ban. Lun. Na khut lang khan ti ka. Kate. Nang. Khut ke ta sut tu bu ti men. Na ha se. Na he ta min. Ata bum, ata ne yo sia sut yi tu ya. Ata bang ta ya sut yi ta ma. Lemlun ta, pasal pi pi. Kan vo nei jo. Tu ga tau. Pasal pi pi. Jam bi ta. Sala. Ta jam kit ti. Lemlun. Dam so ke na, o hin na, kai. Ngei. Jan pun ho kot gam hi tan, lai ka phak voi tai. Nang na va khat la kichai dei ti. Test ho kibol chai uvin. Khatvei kan sim lha dei tai. Kipa um e, lungset sa hi nu chu. Na kidang e bro, kipa um e, nge ngailutna sang mong mong e. Kipa um e. Nge nang gam hi. Na pai kan kipa pen min val theng Pathen gam na gam na. Damsot vo, namkol vo, kabel na khat. Kipa um e, lungtoh dam a na kimuto jing chunga. O hen nang damna eipe jing o. Hen damsel Pathen jal a ijo, jona inei. O le, Christa min in kimsel in ding khom. Achun. Mi jouse in. Mo ngai mo. Henge, kipa um, damsel sel u te ven, abonchauvin, damsel uvin, phat chomcha kimanchah nau, tuni nikho chu, test kakibol nau kahin vetsah u ahin. Kisuhhalna dou ama, phat jong kahin bol ahin. Mut so um mama jing tuni chu, kala lou jong kala louvin, jan ho a kaha potdoh uvin. Lampi lam sao tah, mol le lhang, mol sagi lang kajot u ahiuvin. Jani kapotdoh u, jan pung 8, pung 9 langa kahung lhun u ahin, chuti kala louvin. Kachol mama jing uvin. Hijongle ipi ba kilo ding ham. Ipi ba kilo ding ham, umna mun cheh uva damsel sel u te uvin. Taona in kigel doh to jing u tive. Koitabang kijahpi nom, ka direct nga amun ho dong nom um ma hile. Facebook nga Gogo Kuki or khat ka YouTube video ho chun ve le le chun, dis hoilai tam kahepon, description a chun ka number kana koina khat aumin, hichea chun lai pan in contact thei u ahin. Koi chom pouvin ikihouto del del diu. Kabol khel um jongle nin hil diu, nin pho diu, ikihilto diu, ikingailut to diu ahi. Damsel sel uve.